Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, nuima bi sarlarni mr-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv mae. Teumirnae nymq-mr garkawv heudeuq dzawgeuf ma. Aerkhawf, heu maqjaw minav-aer dawq ja tiqkhaeq jacawq ma. Mirnan bidov lar-euq garkawv khoerdeuq noeqtaq ma laq? Nawr yagaq ma laq? Maqngeur nar, maqnarhaq-a laq? Iqnan hawr-eu narhaq luf te laq? Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer dawqkawq-anr bi narhaq-eu gharduq nawq-anr arpoeq maqsar-aer yawqnan navluf bidov lar gar nawr narhaq geuf-eu nymrgawq maqgawq-aer narhaq-awq de. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nymrgawq yaq saq maqmi nya, yawdoer yaq yuf ngae maqdaev-a laer daq-eu mae. Teugar dur mae. Miqyaer dawqkawq, arpoeq khav-eu dawqkawq, nawq-euq zir gharduq shuir nav maqtser poeq-eu nawq-anr kakhof nya-eu dawqkawq-anr maqnar khaqgeuf ni-aq, aryamq taqbi cawv-ir. Nawr yawmuiq-aer narhaq geuf-awr, nawq-euq nuima lafkhoer juir uiq taq nar, pyurpanq panqtaq-eu lof-aer dur mae. Nawq-euq pyurpanq kharjav gar, nawr nawq-euq nuima jav-eu maqngeur laq? Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, aqlmq heuba jawr-awr nuima taf, sanqdzer heuba yaw-awr danrpyaq taf ma laer daq-eu maqngeur-a laq? Heugar durni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr, nuima lafkhoer anrler taq nar, aqdui heugar jawr khawf, nuima nuinoeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq mq khoertav-anr Miqyaer maeqshi jav mae. Pyurshuir navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq nawq-euq zir-anr bidaef lar nya-eu mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr-eu dawqkawq heudeuq-anr maqnar khaqgeuf-aer taqbi dzeur-ir. Yawqnan navluf narhaq geufluf-awq. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nuima bi sharlar-eu nuisar bi of-eu dawqkawq pyeuf mae. Nawq-euq lafkhoer tiqjeqpaq garkawv jav nar, nawr nuinoeq nuima maqsar-aer jawrluf nar, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awq. Nawq-anr nuima bi sharlar taef-a. Nuima shar-eu jeq nawq-euq nargawr lavsav-awr, nuisar of-eu jeq yirlanq ka-eu lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav Miqyaer-euq dawqkawq maqngeur nar, nuisar bi of nya-eu dawqkawq tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr byaqbyaq uir dawr haw maqlor. Aqjox-aer ghaenya, yawcoer mir-a laq? Miqyaer-euq dawqkawq-aq, byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Nawq-euq zir-anr yirlanq ka-awr, nawq-anr jawrsar bi ya-awr, nuisar bi of mae. Heuzir daef ngae taef-aer maqngeur. Aqkar kayir saflar zir yawshuif nawq-anr bidaef lar nya-eu mae. Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq ni aryamq ghawqcawv cawv-aer taqbi dzeur-ir de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr maeqnaeq ma. Miqyaer-aq, nuima bi sharlarni mr-eu Miqyaer mae laer maeqnaeq ma de. Dawqmaeq yawhuiq 32, yawnyir 11 khawr-eu 12-anr hawsher. Aqdui-anr aqjeq laer maeqnaeq laf-eu nga. Khaqdzer dzerma aqdanr uqmov, khaqdzer dzerzaq yawnya ni khaertaer-eu lof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer khaertaer-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-a. Iqnan aqdui-anr khawf Sanqpaq Miqyaer khaertaer luf sheuqghae luf mae. Guirdaq aqyuif guirdaq zaqdeuq-anr sheuqhaer-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr aqdui-euq maeqhu paw jawr-awr, aqdui-euq zir-anr sheuqhaer luf mae. Miqyaer sheuqhaer-eu maeqnan can-eu tsawrhaq guiqlanq ya-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Miqyaer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae ngae, Miqyaer nuighaq-anr maqghoe-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-eu mae. Gawqjawq yawgor bi uvlanr-awr, daega boeqnmq bidzaq-eu mae. Logur byaq-uir bi cuvdawr-awr, loganq khoertav kadaef taq-euq saqloq cir bidawr daev-eu mae. Mawrner cifmyaef aqcoer maer-awr, yawr cifmyaef mawrner lov-awr, jaqla ghovcaer muiqdui dui-awr, aqgaf jar uir kuirdui dui-eu aqyawfmaf daefdzaq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga. Aqdui ghovshaw nyani aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlar-eu ghaq mae. Nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-awr ghawqshaq gaqnya-eu ghaq mae. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, ya-eu khanqsaer-anr yadaq-eu shaqyanq ciqcaev nyaf maqnyeur-a. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer janr-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq lar nya-a. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, Miqyaer aqyawf bosav nya-eu yawmuiq-eu yawbo-eu yawsanr mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq-aq, Miqyaer nuima bi sarlarni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq-anr taf-eu Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr ta laer aernar, Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlar-euq ghaq mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 8 hawr-eu 18-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu mae. Nuima paer-eu maqkawr-eu uqtaf, maqcaevler nya ghoer-eu gaq-eu jeq byanluf-eu mae. Aqmyanluf iqbax maqtaq-aer ghawqmyanrni nuima maqpaer-a. Aqdui mrlaeq-eu tsawrhaq khawf, aqyawf aqdui-euq iqbax-anr geurni maqkhaeq maqkhav naeqlaf-a. Aqdui-euq yawlaeq kharngeur-eu lof-aer maqdar naeqlaf-a. Aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr aqyawf gaq-eu jeq mqnavni gor-eu mae. Aqdui-euq iqbax-anr mqdzer mirdzer shaqdzae-eu mae. Aqda yawqha-euq zaq-anr gaq-eu lof-aer, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer gaq-eu mae. Aqdui-anr aqjeq nae bae-euq aqyawf siqnya mae. Aqdui mirtsaq safjaev pyeuf-eu aqyawf maqngaer-a. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, yarmof lof-aer taefmae. Bawrtsanq aryaev lof-aer aqdui yaevlar poqlar khawf, jaqlaer nae bikhaer dzaqghae-awr, tiqjawr-iq maqpar yamawr mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu deuq-anr aqyawf gaq-eu jeq maqbyov-ir-aer, aqyawf-euq muiq-eu guiqlanq mqmaq maqbyav zarzir bi keuvle-eu mae. Aqyawf-euq dawq-aq, sarjax-anr yif-awr, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr, muiq-eu guiqlanq lof-aer bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu ta. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya-awr ghawqshaq gaq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaev tser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf mae. Ngar kharluf kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer nae, ngar ngaeq-eu laer ghae-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeqkeuv coer gar keuvni siqnya-eu mae. Ngar nawq-anr buq-ir ni aqgar caev-ir nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caev yaf nya nmr. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqkaq, nanrma dovkhaeq paw khaqdui dui gar jawr-ir-eu maqkaq, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu laer nawr khoergar jawr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima bi sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu ta. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 18 lafkhoer-eu, ya-eu khanqsaer-anr yadaq-eu shaqyanq ciqcaev nyaf maqnyeuv-a. Heuzir-anr yashaq yayanq-eu jeq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr sarcaev nyaf maqnyeuv-a. Baetaq-eu jeq yawqjeq navluf, aqkar Miqyaer-euq zaqdeuq byacaevni dovle gar yamawrni noeqtmq duidui luf mae. Baetaq-eu yawqjeq navluf, tiqjeq-iq maqghae nya-aer jawrluf mae. Aqyawf yawf khoerlof-aer jawrmawf-eu mirnae jawrluf-eu maqngeur-a. Aqyawf-anr khoerlof-aer bijawr-eu ghaq baqdanae jawrluf mae. Baetaq-eu yawqjeq navluf, luq-ir shaer-ir-eu jeq-euq lafov yaqkhav geufluf gar nae buq-ir-awr, Miqyaer-euq zaqdeuq yawshaef khanqsaer-anr taf-eu buq-ir-eu jeq-anr yani noeqtmq luf mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf nymq-mr keuvni maqkamq coer-aer teuvluf gurluf gar aqdui siqnya ma. Baetaq-eu jeq taef maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer-anr ya-euq aqdui khawf, aqyawf-euq zaq aqdir pyeuflar-awr, ghawrmawr heu buq-ir gar dawqluf ngae, nuima lafkhoer teuvluf gurluf ma. Aqdui-aq, noeqtmq-eu lafkhoer kakhof-eu jeq-anr ya-euq ma. Noeqtmq taq-eu jeq-anr yamawr nar, maqpar noeqtmq-a. Yamawr-eu jeq-anr aqsurghaq par noeqtmq-eu. Aerkhawf, aqdui maqmawr-eu jeq-anr noeqtmq luf nar, or or-aer noeqtmq luf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer mr-eu ta. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 38 khawr-eu 39 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a laer aer-eu mae. Shir-eu jeq nae maqaer, daef-eu jeq nae maqaer, mqtav ghaqkhaer nae maqaer, sanqpaq nae maqaer, nymq-mr jav-eu jeq nae maqaer, aqkar javle-eu jeq nae maqaer, baoq nae maqaer, yawgor jeq nae maqaer, yawnaf jeq nae maqaer, khar baetaq-euq yawqjeq navluf nae maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a laer janduq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni Miqyaer aqjox-aer janr-eu ta laer aernar, Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, yawr nya-eu yawr bosav nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, yawdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof yanya ni oe-eu ma. Ngar-aq, yawr nya-eu yawr bo mar mar ni ghae-eu ghaq ma. Yawr nya-eu yawr bo-eu ghaq, yawrdeuq-eu gharduq shirdan mae. Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq mae. Ngar-aq, ngaq-euq yawrdeuq-anr siqnya ma. Aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan lar-eu mae. Ngar-aq, yawr nya-eu yawr bo-eu ghaq ma. Aqda Miqyaer ngaq-anr siqnya-awr, ngar khawf, Aqda Miqyaer-anr siqnya-eu lof-aer, ngar khawf ngaq-euq yawrdeuq-anr ngar siqnya ma. Ngaq-euq yawrdeuq khawf ngaq-anr siqnya mae. Ngar yawrdeuq-eu gharduq shirdan ma. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar yacawv-ir mae. Yawr khoerdeuq-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tiqghaq-iq maqpar luvdov nya-a. Yawr khoerdeuq ngaq Da nae ngaq-anr anaeq laf jir-euq mae. Ngaq Da-aq, dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu mae. Aqda Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yawr khoerdeuq-anr tiqghaq-iq maqluv dov nya-a. Naef Saqdaq khawf, tsawrhaqzaq deuq khawf tiqghaq-iq maqluv dov nya-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 1 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, nuima sarlarni mr-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bosav-eu yawr bo-eu ghaq mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr bo yawr bo-eu yawsanr mae. Ngar tiqjeq-iq loq-eu maqjav-a. Nyoerjawf ni ghae-eu garja dm-anr ngaq-anr aqyawf sheuqghae-awr bi yuflaf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae ngaq-anr aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae. Ngaq-anr ghaq yawshuif bif-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni ngaq-anr aqyawf sheuqghae-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer ngar ya ir ghae khawf, yawhaiq lavcawv lar gar ngar maqguv. Nawr ngaq naeq-aer jawr-awr nae, nawq-euq gawqyoeq hawr-eu nawq-euq dacuir ngaq-anr nuisar bi ya laf-eu mae. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqshir tiqyir ngaq-euq khoertav jav-awr maqbyaer ni cantae luf-eu mae. Teumirnae, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq nymr lafkhoer mqmaq maqbyav yazir jawr ma laer Sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima sarlarni janr-eu Miqyaer-anr khartanq sar-eu tsawrhaq deuq, baoq huiq-eu Miqyaer khawpir-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr heulof-aer aernya mae. Nawr-aq, ngaq-anr ngaeqghae dan teq-awr khawteq khawpir-eu ghaq mae. Nawr-aq, ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar nawq-anr ghoe-eu ma. Maqmawr nya-eu guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf hawr-eu, shir-eu nar-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf khawpir-eu mae. Aqyawf-euq aqdanr nae aqdui-anr khawfkaq-awr, aqyawf bosav-awr ngaeqghae-eu lafkhoer nuisar of taef-a. Aqyawf-euq sarjax if-eu jeq aqdui-anr khawpir naeqlaf-eu mae. Aqdui uqcif paw khawf, khanqlanr khar maqya-aer, narghanr paw khawf, lavcoeq lavciv lar gar maqya guv-a. Yawyanr ngae keuvle-eu nargawr gawrma-anr yabuq ir-awr, narghanr paw saeflar nya-eu yawhaiq jeq-anr khawf, yabuq ir yalaw ir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, nuima sarlarni khawpir nya-eu Miqyaer khawpir luf-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq dawqpae 1000 ghaq yashir-awr, nawq-euq yawtaw 10000 ghaq yashir khawf, nawq-anr tiqjeq-iq maqdeuq lar maqguq lar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer aqjeq janrnaeq laf nya-eu Miqyaer-aq, nuima sarlarni janrnaeq laf nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, aqdui-anr nuima bi sarlarni janrnaeq laf nya-eu ghaq mae. Miqyaer-aq, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq yawqjeq navluf-anr siqnya-awr, nuima bi sarlar nya-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr arnaeq-awq. Aqyawf nawq-euq gharduq sharnoeq luf mae. Tiqpov tiqnav aqdui yadaq-eu shaqyanq, aqdui yaya-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sarcaev nya maqnyeuv-a. Heuzir-anr jawr ngae tiqkhaeq yadaq-eu heujeq-aq, aqkar karzir-anr aqdui ya-eu jeq-anr tiqpawf-iq sarcaev nya maqnyeuv-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gaq-eu jeq aqdui yataq-eu nar, tiqjeq nae-iq maq lav ghawq nya-a. Yawbo-eu tsawrhaq yawqha-euq yawr tiqjeq-iq maqbi laeq maqbi calarni bosav-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr kakhof-eu jeq yataq-eu deuq-anr yawqnan navluf yawmuiq-aer bosav luf mae. Tiqpov tiqnav muir-eu jeq nae Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr arkaq lafkar nya mae. Aerkhawf, maq lav ghawq nya-a. Aqjeq mirnae, Miqyaer gaq-awr bosav-eu maqcaevler-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Saqlaq yawdeq zarkov zar-or, aqduimaf teu tiqkawv-aer gawr ma. Miqyaer dawqkawq jawr-ir kaq beu, zaqhuiq zaqnyir tiqguv-ir ma le. Aqduimaf deuq yawqghaq navluf, laqkhaq tiq caer byawr dzawr ma. Tiqghaq tiqgar yaqghawr-ir ngae, paeqlawr panqbae taqngaeq de mirtsaq-or. Baqnoeq laf gar yawr-ir ngae, yabi tuq tuq-aer aqlar tsaq ma. Nawq-euq myavpyawq